Ацы аз Уӕрӕсейы иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн ратдзысты 649 мин рауагъдоны. Уыдонӕй 3000 Цӕгат Ирыстоны скъоладзаутӕ. Ӕмӕ кӕд ахуырдзауты цӕттӕ, ахуырдзауты цӕттӕ кӕнын райдайынц рагагъоммӕ, уӕддӕр сӕ алкӕмӕ дӕр бацӕуы фӕфӕнды сӕ бӕрзонд бӕрӕггӕнӕнтӕ райсын. Ацы хъуыддаджы арӕх егъау эмоционалон ӕххуыс бакӕны ӕрмӕст ныййарӕг. Уӕвгӕ абон уыдон сӕхӕдӕг бафӕлвӕрдтой паддзахадон фӕлварӕны хуыз раттын. Цавӕр хатдзӕгтӕ скодтой, уый тыххӕй нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕйы ӕрмӕг. Мы вам раздадим контрольно-измерительные материалы, и дальше будет идти инструктаж. Цӕстдарджытӕн ацы амынддзинӕдтӕ абон хуымӕтӕг не сты. Лӕмбынӕг сӕм сӕ рауагъдонтӕ ныхъхъусынц, фӕлӕ сӕ ныййарджытӕ. Фӕлварӕн дӕттыны фӕткӕвӕрд, уый фӕстӕ бланктӕ, хӕслӕвӕрдтӕ ӕмӕ ӕрмӕст хи зонындзинӕдтыл ӕнцойад. Ӕппӕт къӕпхӕнтӕ дӕр сын сты хорз зонгӕ. Афтӕмӕй абон раздӕр ӕрмӕст хъусгӕ кӕй фӕкодтой, фӕлварӕны уыцы сусӕгдзинӕдтӕ ӕххӕстӕй хиуыл банкъардтой. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фыццаджыдӕр ахсджиаг у уымӕй, ӕмӕ ӕппӕт къӕпхӕнтӕ бавзаргӕйӕ сӕ сывӕллӕтты дӕр ӕнцондӕрӕй разӕнгард кӕндзысты. Фыццаг ӕрбацыдӕй ахӕм уӕззауӕй дзы ницы и. Хъӕуы сабырдзинад, мӕ та хъуамӕ мах нӕ сывӕллӕттӕн, ӕвӕццӕгӕн, банкъарын кӕнӕм. Мацӕуыл хъуыды кӕной ӕвзӕрыл, ӕрмӕст хъуыды кӕной уыцы предметыл, кӕцыйыл бадынц. Нӕ сывӕллӕттӕ цы фӕндӕгтӕ цӕуынц, мах дӕр уыдоныл куы ацӕуӕм ӕмӕ куы банкъарӕм, цы фӕндагыл цӕуынц, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕттӕ мадӕлтӕ хуыздӕр бамбардзысты. Ныййарджытӕн математикӕйы фӕлварӕн йӕ гуырахстмӕ гӕсгӕ у къаддӕр. Уымӕ гӕсгӕ йӕ сӕххӕст кӕнынмӕ рӕстӕг дӕр лӕвӕрд цӕуы ӕртӕ сахаты нӕ, фӕлӕ сахатмӕ ввахс. Экзамены цыдмӕ куыд ӕцӕг фӕлварӕн, афтӕ сӕ цӕст дарынц сӕрмагонд специалисттӕ дӕр. Алы аудиторийы дӕр ис дыууӕ ахуыргӕнӕджы организаторы, стӕй уӕд дзы ис камерӕтӕ. кӕцытӕ фыссынц, куыд цӕуы фӕлварӕн ёй. Зынӕй дзы ници, тӕссагӕй дзы ници ӕппындӕр. Камбилеевкӕйы сӕхи иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны ӕдӕппӕтӕй сбӕрӕг кодтой 30 ныййарӕджы. Сӕ хатдзӕгтӕ та базондзысты цыппар боны фӕстӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, скъолаты рауагъдонты ныййарджытӕн иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕныны фадат фӕзынд 2015 азы. Калоты Дзерассӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕртты.